kostningi stjórnkerfis og líðræðisráð. Þá er lagt til að Ragnar Hansson taki sæti í stjórnkerfis og líðræðisráð í stað Kára Sævasonar, þeir borgarfulltrúa sem samþykja það. Mér langar til að biðja borgarfulltrúum að koma inn í borgarstjórnarsal, Hagaskólasal. Verið ofsalega gott ef að við erum að fara að bera upp kosningu í stjórnkerfis og líðræðisráð. Þá er lagt til að Ragnar Hansson, Ragnar Hansson taki sæti Kára Sævarssonar í stjórnkerfis og líðræðisráði, þeir sem samþykkja það gefi merki. Það er samþykkt samhljóma, við förum í sjöunda mál.